Ou te toe ofo alofa ma faatalofa Samoa le atunuu pele. Malo le folau manuia Samoa. Malo le malaga manuia. Ioe. E ao ona tatou taufai faafoi faatasi le viiga o le faasagi i lo tatou tapaau i le lagi, ina ua ia faaae ma le manuia le soifua folau o oe lou atunuu i lenei tausaga 2021. Ia e le gata foi i lea, ia o le ola faatauvaa o le auauna. Ioe. Ua mafai ai ona tatou toe faafesagai, fevaaiai i lagima i le tausi alofa o lo tatou Atua. Ioe, i luga o fesootaiga e pei ona i ai api o foliga ma galugalu o fesootaiga faapenei, ia, aua lava le auaunaga ma le tautuaga faatamapoua ae le polago e tautua ai oe Samoa i le faugagana faatamapoua ae le polago. Ioe. Samoa, ae le i tatala le ato ponapona o mafaufauga o le tamapoua ae le polago i lana uluai lauga faataupou, aua lau faafogafoga tapuai i lenei tausaga. E tau ia ina ou faapea atu, a usi mai lau faafofoga lou atunuu tau ina ou molitai atu i ou tafatafa tulaga e pei ona i ai i le amataga o lenei tausaga. Ia, e le gata i le soifua folau o le atunuu mai lava i toe ulutaia ma ulusinasina o le atunuu i mauga tetele seia oo lava i seupito itiiti o le autinifu, ia, ae o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ioe. Faafetai i la outou galuega tatalo i le ao ma le po. O le po foi ma le ao, ia ua faaee manuia ai le folauga a Samoa mai lava i lena tausaga ua tuanai atu, ia se i tini mai i le 13 nei o aso o le uluai masina o le 2021. I Samoa ma lau faafogafoga Samoa e ma lou atunuu, ua faapena ona savalia ai e le Vaega Faaupufai a le FAST le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia Tumua ma ona itumalo, ioe, se i o latou toe fesiligia le uta ma le moe o le tofa ma le faautautaga i alii ma faipule ae le gata i lea o le ituvai o tina, ia aemaise le malosi o le nuu i le tupulaga 21 i ni o latou lagona, a o faapena ona matimati ai so latou finagalo faaupufai ina ia tuufaatasia ia ni vaega taua mo oe Samoa aua le agai i luma o le soifua ma le ola. Ioe. Matauina i luga o televise, ia e le gata foi lea o api o foliga ma fesootaiga faaneionapo. O, o se savali e matautia foi i le matagofie, ona o le taupati o nisi o itumalo e pei ona i ai ia le auaunaga tuufesili ia a le Vaega Faaupufai a le FAST. Ma o le auga lea ma le aute o le latou faamoemoe e pei ona i ai. Ioe. Ina ia fesiligia oe Samoa i lau tofa ma lau faautautaga, ina ia faapea ona aoao mai manogi o le lolo, ia aua lava tulaga lelei ma tulaga manuia o so latou taumafaiga pe afai o le a tasi tagaga i ai le finagalo o oe Samoa e te palota ma tuu lau ekisi i o latou sui tauva ina ia faapea ona latou suia ai se faigamalo. Ioe. I le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai, ua lata i le 40 tausaga o uli pea e le Vaega Faaupufai fai mai e latou te puipuia aia tatau a tagata le HRPP, ia ma lo latou taitai le Afioga i le Alii Palemia, ia, le susuga i le Tuilaepa. Ioe. Tulaga e pei ona i ai ma fesiligia foi e lau tusitala ua outou faafofoga Samoa i le tali manino a le Afioga ia i le Alii Palemia ua ia tali ai ona o le savali a le Vaega Faaupufai i le Faatuatua Samoa ua tasi ua savalia ai nei itumalo ua tuusao ai se lagona o le taitai o le HRPP ma ia faapea mai, lea, o le latou lava vaega e leai. Ioe, ua lafoai atu lava le faatuatuaga i alii ma faipule, ia e le gata foi lea o sui alii o nuu ma afioaga, o pulenuu ia, ia aemaise o sui tamaitai. Ioe. O le aotelega i le matau faatamapaua ae le polago i saasaaga a le Afioga i le Alii Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma lou talitonuga, a, e misi atoa se tulaga latou te fesiligia ai se lagona o le ituvai o tinā i faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, ia aemaise o le malosi o le nuu ma lo latou saolotoga aua lo latou palota ma le latou ekisi. Ona e talitonu le Afioga i le Palemia po o le Taitai o le HRPP ua lafoai atu le faautautaga, le tofamamao a alii ma faipule o nuu ma afioaga aemaise itumalo. O vaega ia ua ou taua atua e tau poupou ai lau faafogafoga Samoa ma lau tapuaiga i le lauga faataupou a le tamapaua ae le polago e tatala ai le uluai laupepa o lenei tausaga i le auaunaga faifaipea a Papalii aemaise le Afioga i le Saoalii ia Tuala ia ma mafaufauga faatamapaua ae le polago i lau faafogafoga. Samoa, usi lau faafofoga. Ioe. O le uluai lauga lenei faataupou a le tamapaua ae le polago e tautua ai oe lou atunuu pele. Ua faamalo le soifua maua ma le lagi mama. Ioe Samoa e le atunuu pele, a se i o tatou faamua ia mea i faletui, ma tatou molimoli lapalapa o Malo i Fogaa, ma se i o tatou viia le agalelei o le tatou Atua Silisili Ese. Aua o lenei o tatou toe feiloai pue o manu, ioe, ae le o pue o mala. I le amataga o lenei tausaga 2021 i lo outou soifua lau. Ona ou faapea ifo ai lea, Samoa e ma lau faafogafoga, faafetai i le Atua ua e toe faatulai mai lou atunuu pele i lenei aso fou. Aua ou te ioe ma talitonu sa e faapulupulu i lo latou soifua ma lou nei ola, ioe, i lou alofa tunoa, lenei ua matou fesoasoani ai i ao totoa ae le o ni ao gasolosolo. Ioe, fai mai o le fetalaiga i le faalii se i fafano ia ou lima i vaipā lou gutu ma le afi ma le auga o aute. Talofa e a nei e lafo i le liu le atu a le tautai matapalapala. Aua foi o lele ua tulā le vaatele ina ua tulau le folauga o le faiva o mafaufauga. Ioe. Auē, fai mai sa ou filifili tupetoa ma le manoa. E matemate se tautai na te asia le pupula, aua o lenei ua tauala le mafuaalii. Talofa e, a nei e tofa i le taume e tama faiga. Aua foi o lenei ua vaovaogata le faagafulu a itu o le itulagi lea. Ioe, talofa e, i se tamapoua ae le polago ma ona mafaufauga. Aua foi fai mai sa e lafi ai i ona tua i le fia tausaga o lana tautua ma lana auaunaga. Auē, sa ia sosofa le tai sousou o Tigilau, a tofotofo foi i le tai loloto fai mai na agaleagaina ai Sina o le Toelau, a o lenei le a malemo o ia i le tai papau. Ioe. Talofa i si ou atunuu pele. Tupulaga lalovaoa o Samoa a nei e lagona le leo i Rama. Talofa a nei fai mai e tagitu'i Isaraelu le nuu o le Atua, pe a aumai le tala ua paʻu toa i le mauga o Kilepoa. Ona ou alaga ai lea ma ou faapea ifo, e aumaia le faugana se i faatautala ai le tagata, fai mai ua ia faaseseina le muagagana, fai mai e pepelo le fuata ma lona lou, o le lou foi ma lona fuata. Ona ou faapea atu ai lea, alo maia lau faafogafoga tapuai Samoa. O le a tatala le ta mafutaga ma le ta faafesagaina i mafaufauga faatamapaua ae le polago ma lana uluai lauga faataupou o lenei tausaga 2021 i lona autu e faapea. Uso e, e sili le toa na te pulea lona loto i loo le na te aea le olo. Ioe. Samoa le atunuu faafogafoga, o le a ou talanoa ia te oe i lenei aso i le upu avaga. Ioe. Fai mai le tamapaua ae le polago, a tagi le leona tanoa, o ai se le fefe? Ae a saasaa le taupou o Lagomui ae aiaiuli ai le tamapaua ae le polago, o ai se a le tafe le faua? Ioe. Aua foi fai mai afai e alofa lou toalua, atamai lau ava, lalelei lau teine, e ofu i maataua ma penina tautele, e ula i maasoama ae mole lou manava, a, ona ou fesili lea, e ai se ava? Ae a atuatu vale lou loto ma e utuvai sualua, o le fesili a le tamapaua, e inu se toalua? Ioe, sole, o si ou toalua faapelepele i ou aao o le tinā lea o tamaiti. O ia o le taupou o le aiga tautupu na siisii ai lou fale tautu. Ioe. O ia o le taupou na ao matafi ai le fuafuataga, ae tō ai manu lou alaala maota ma lou alaala fale ma lou alaala matuatala. Ioe. Aua foi o le ivi asoaso mai le foafoaga. Aua o lou fesoasoani na aumai e Ieova mo oe. Talofa e, fai mai le tamapaua ae le polago, a lili'i ou tino e mamae lau o le fiso. Ioe. Ae fai mai a toatugā lou loto, o le upu moni e te ulu lau o le tolo. Ioe. Fai mai le tamapaua e maua ava, maua toalua, maua teine ma e sa pele ia te oe ma au. Ae a gaoia lou saolotoga, a, se ua gaogaoi i o tatou mafaufauga. Ioe, o le upu avaga, i le filosofia faatamapaua ae le polago o se mea e le tumau. Ioe. Fai mai le tamapaua o le pele lea numera tasi i lona olaga o le saolotoga. Ioe. O le mea e lona lua i ai o lana ava, o lona aiga, o manu vaefafanua, ia ma manu felelei. Ioe. O le saolotoga la lenei Samoa e po o le pele i tamapaua, a, e tatau lava ona tafisi ma teumalu i ai, teumalu i lou fatu ma lou fatu, ina ne i gaoia e se isi. Ioe. Talofa e aua fai mai ua faavaga i le sui faipule ma le sui tauvā faaolioli le mea sa pele i le tagata mativa ma le lē tauoloa. Ioe. Fai mai a tauama faauiga le faavaga o le aveesea mai lea i ou lima. Ioe. Aua foi ua sau le alii faipule ma le sui tauvā faaolioli e faavaga le ekisi palota o lou saolotoga Samoa. Fai mai ua sau le sui faipule sa tafao ma sola mamao mo le 5 tausaga o le nofoaiga lea la uma nei. ma le sui tauva faaolioli ma le tagatupe, o le moa tunupau ma le faalifuufi, o le pisupo ono pauna, ioe, ma lana fanu mafagafaga. E te lua aai ma inu faatasi. Fai mai e tasi lo lua ieafu, tasi lo lua aluga, tasi le lua tainamu, a e tasi foi si a lua pulukamu e lamulamu. Ioe, talofa ua fotuai mai le pogisa. Ioe, ona feula lea o sulu o le afiafi, ma ua momoe ma manu. Talofa e, fai mai ua alafai mai i mala, auā ua sosola ma faaavaga i le sui faipule ma le sui tauva le etisi o lou saolotoga. O le mea tupito lea e sili ona pele ia te oe ma au. Fai mai ua faavaga i le sui tauva le etisi o lou saolotoga. Se i uma ona fai le mea e manao i ai. Se i uma lelei lona tuuinanau mo le isi foi 5 tausaga o le nofoaiga. Ma se i uma le momosi o lau ekisi ona faatoa faafoi mai lea i ou lima. Ioe. Fai mai ua masaesae le manava, ua mafunafuna lona ulu, ma ua malepelepe foliga o lau ekisi. Ona tatala lea e le sui faipule le faitotoa o lona fale ma tuli ese mai. Ioe. Ae fai mai le tamapoua ae le polago. A. Ia o le a le aoga e toe tuli mai ai ua kaea. Ioe. Fai mai la faasaga a le tamapoua ae le polago Samoa ma lau faafogafoga. Tupulaga 21, le mativa ma le lima vaivai ma le ituvai o tinā, ia tautuana ma oe le kisi o lou saolotoga. Ioe. Ne i faavaga i le sui tauva. Aua e te tuua ma faamamulu le kisi o lou saolotoga e sue ai le taavale fou, le fale tioata ma se vaafi. Ioe. Po o se fanua ma ni manu vaefa a le sui tauva o le a manumalo. Ioe. A lele ua faamaonia upu tusao a le tamapoua, ae le polago e pei ona pesepese i le fia tausaga ua mavae atu. Aua foi o lenei ua uma lelei le 5 tausaga o lenei nofoaiga, e leai, leai, leai ma sau mea na maua mai ai. Ioe. Ae na o le tafili saunoa ai o le sui faipule na tulai mai nei, ma faafitu na fitu ai ana mea na maua i lau ekisi o lou saolotoga. Ioe. Ou soe, ou tuafafine pele, ou matua e, tamā ma tina o le fesili mo oe. O ai le tagata e fia nofonofo ma oono i le 5 tausaga o le nofoaiga? Ma vaavaai atu i lana ekisi o tafili saunoa mai ai lenei sui faipule. Ioe, fai mai nā te milimili mai i lau ekisi i luma o le itumalo ma lou nuu. A o le upu moni, e tasali manana i lona ia faitaga pe a alu i le fono i Mulinuu. Ioe. Samoa e le atunuu pele, o le tuumumusu tamapoua ae le polago. Tautuana ma oe lau ekisi ma vaai faalelei se sui tauva e moni lona alofa mo oe ma lou aiga e ave i ai. Ioe. Fai i lau ekisi e tuu ia le ata soo. Tuu le fia ai ma le fia inu pia soo. Ma ia aua le ola faafaina. Samoa, o lou saolotoga o le mea e pule toatasi ai oe ma au. Ioe, e le pule toaluaina. O le ala lea o le faatusaina i le tamapoua ae le polago, o le saolotoga, o le pele ia te ia. Ma ua nofo sauni foi e puipui ma ia malu lona saolotoga, ne i faavaga e le sui tauva ma le sui faipule o lo o i ai nei lana ekisi. Auā o lele Samoa ua feoai pei o ni aitu o le pō, ioe, i tualaoa ma tuamaota, e sue ma saili auala e maua ai le taimi e faavaga ai lau ekisi o lou saolotoga, auā lona lumanai, na o ia ma lona aiga ma lana fanau. Ioe. O faatosina i tupe ma taumafa, ma le sailiga tofa ma le moe a le sui tauva. Usi lau faafofoga Samoa o se faatalatalanoaga faasamasamanoa lenei a le Tusitala ma sui tauva mo le palota o lo o loma nei. Ma o le talanoaga lenei na faia i tua i le uati i le taulaga i Apia, i le va o Tamato le sui faipule o lo o tulai mai nei, ma o ia o le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, ma le tamapoua ae le po, fai mai le sui faaolioli mo le tofi o lona itumalo i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le FAST, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Samoa ma o lenei faatalatalanoaga e ioe Papalii po o le tusitala o le a tele sona aoga mo itumalo uma e 51 a o sauni atu mo le filifiliga fai. Ioe, mo ni tofi faipule aua lava le Maota Fono i Tiafau, ae usi mai lau faafogafoga si ou atunuu pele. Lau Afioga i le Alii Faipule o lo o tulai mai nei lau Susuga Tamato, ma o oe foi o le sui fa o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Se i fai lava sau tala faamolemole. E fia se tupe ua e sauni e tapena ai lou faamoemoe mo le palota i lenei tausaga? Ha, se, se ua faafetai mo le, mo le fesili. O le, o le mea moni lau susuga i le alii Kuisikala, e laka i le 500,000 kālā. Ioe. Ma ou te tautino e laitiiti lava se tupe na ou faaputua. Ae o le kuata sa nono mai. Ae vaai oe, ou te le taua atua le mea na aumai ai. Ioe. Ia, ma le isi vaega tele o lenei seleni o tufutufaga na aumai i le master. Ioe. Taitai o le matou Vaega Faaupufai, ma e leai sau feau e te toe fesili ai fua i lea tulaga. Faafetai tamato. Tampoua ae le polago. Se i fai alii sau tala. E fia se tupe ua e faamoemoe e faaalu i lau kemipeni? Ae o fea foi na aumai ai? Ia, ua faafetai mo le faafesili. Se ua tamata muli foi e tali atu, ia, ae le tatau lava ona ou natia se mea, aua o le auga lea ma le faamoemoe o le matou Vaega Faaupufai. Ioe, ia mata'u mea uma i le Atua, e pei ona faaigoaina ai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fai oe si ou uso a Tusitala, e leai se tupe o ia te au. Ae o lau tatalo i le ao ma le po, o le po foi ma le ao, ia palota le tagata i lana amiotonu. Ioe. Ma ia pulea lava e ia lona loto i lana lava filifiliga saoloto. O lau tali atu lea. Faafetai. Lau Afioga i le Alii Faipule Tamato, se i fai sau tala. O a ni mea ua e sauni e fai ai lau faatosina? A, ia ua faafetai mo le avanoa. Ioe, e te iloa foi o lea ua i ai Tulafono o nei mea. Ae peitai e le lava ona tuua le mea sa ou masani ai. Ioe. Ma e tatau ou tilotilo muamua i meaai. E iloa foi lau susuga i le alii Tusitala, tatou mo tatou tagata o le o le laualo lava. Ioe. Aua foi a fala le manava o le toeaina, ia ma puka le manava o le loomatua, ma aoaoga le 21. Se o ke fai aku ngā onga kikifa aku a paloka loa iā oe. Ioe. O ke kilokilo foi i le iku kauselegi e kufa i le nuu ma le itumalo. Ia, aemaise le tupulaga 21. Ma e tatau lava ona feoai ae, ae o le la ua mafana le seleni i o latou taga. Ioe. Ou te kilokilo foi i le vai ooga, le vai lima ma le kaula, auā e tatau lava ona faainu nai toeaiina ma nai tamaiti, ia ma faafiafia loto o nai fafine. Ae e te manatua foi lau susuga i le alii Tuisikala, o so o se poula lava e i ai lava ma le taualuga. Ioe. Ma o lau lasifika la lena o lea o le a fai. Auā o lo o i ai lou atalii o Lale e nofo i tua. Ioe. Ma e fai si ana togamaluaga. Ioe. Ma a maua mai ai ni nai tagalau se ono e faapopoa ai le vaga a le tupulaga, a, se ua uma upu. Ioe. Ma e tatau lava ona valaaulia le tama lea o Bob Marley e sau e faafiafia i le taimi o lau faatosina. Ioe. Ae pau lava lou popolega, se ne i felelei le au pogaua ona tuusese lea o latou ekisi i se isi sui tauva, ia po o le sui foi o le FAST. Malo, malo tamato mo le tali. Tamua, fai sau tala ia o le a faaaogaina e fai ai lau faatosina. Ioe. Ia, ua faafetai atu i si ou uso mo le faafesili. Ma o le tala moni e leai se mea. Ioe. Aua foi ou te faatauaina lava le filifiliga saoloto a le tagata palota. Ma o le moni ou te le faalataina foi sou uso a palota i ni tupe. Ioe. E pei o la i uta i le faaola. Ou te le faainua foi i sou uso i se ava malosi, ne i tau ai misa o ia ma lana ava la e pupula mata o tamaiti. Ioe. Ma ou te le faauluuluina foi tupulaga i se maluaga. Ioe. Ne i valea i latou ia ona lavelavea ai fua lea i le Tulafono. Faafetai, faafetai. Tamato, se i fai sau tala. Afai e manuia lou faamoemoe ma toe avea oe ma faipule o lou itumalo, o le a sau mea e fai i lou nuu ma lou itumalo? Ah, se faafetai Sole, manaia le fesili. Ioe, a e kau lava ia te au ona toe fafaga le itumalo. Ioe. Ma e o le upu moni e fai fuafua foi le taliga o Toga. Ma e fua lava i le mea lea na fai muamua e pei ona ou manumalo ai. Ioe. Ma e tatau ona taisua suafa ia ma faiga o lafa o tulafale matutua. Ioe. Ae o tulafale laiti, a, e tatau lava ona mau pea le mae ma le onosai. Ae o lava i ai le kufa. Ae fuafua lava i le lava o mea ua i ou lima. Ioe. Ma e le faapea ua ou fai atu ua le lava ma le tofutofusia i latou. Ae leaga e i ai lava isi tamai matai na e a, ou te ʻiʻike lava a, ma ou lagona foi e a, se puni ia i i lou gutu. Ioe. O le tupulaga 21, e leai se mea o i ai ma le ituvai o tinā. Auā o le upu moni, a ai lava toeaiina, ia ua maoga foi i latou. Ma o le mea moni lau susuga i le Tusikala, se ou te tau atua e le o se itumalo o tamaiti le itumalo lenei. Ioe. Ma e le feagai foi se faipule ma ni tamaiti. Manatua foi auā o le, o le matou ave lena a le matou Vaega Faaupufai e pei ona lafo atu ai nei i le faatofalaiga i le tofa ma le faautautaga i alii ma faipule. Ioe. Manatua foi o le tupulaga 21 ma tamai matai O le latou tofi lava o tua o le umu, ma le ato fafago ma le sii laulau. Ioe. Ma e tatau lava ona iloa e le aualii o le ala lava i le pule o le tautua, seia oo foi ina matutua foi i latou. Ioe. A uma la lea vaega ona faagasolo atu lea o le polokalame ua fuafuaina mo le Malo. Ioe. Ia faata auala galue, toso le paoa i le talaloa ma ta'i paipa, ta'i telefoni, ia ma nisi mea aoga mo lou itumalo. Ioe, o lau polokalame lena. Faafetai tamato mo le tali matagofie. Tamapoua, fai sau tala, o a ni mea ua e manatu e fai i lou nuu ma le itumalo pe a e tulai mai i le tofi? Ua faafetai ma faamalo mo le faafesili. I le taimi nei ma lau faafogafoga lau susuga i le Alii Tusitala, o lo o tau faaputuputu lau seleni mai lau galuega, ma o le lava mai si ou muaulu, ioe, ma o lo o faaputuputu foi nai lalaga, ma o le upu moni afai e manuia lou taumafai, a, ma ua to mai le pule a lou nuu ma lou itumalo ma le tofi faipule, ia ona faatoa fai loa lea o lou oo i le itumalo, ioe. Ma e tatau lava ona ta'i sua i suafa ma alii taua o le itumalo, tali toga a le nuu ma faaaloaloga masani o aso faapenei, ioe. Ma e tasi lava lau vaai, o ou iloa foi le tagata na palota ia te au. Ma o ia lea e masalo e tele lana fasipovi e maua, ia ma lana fasipuaa, ioe. Tele lana ietoga, tele foi lana seleni e maua, ioe. Ma e le taulia ia te au ni paia ma ni mamalu, ioe. Na o ulu sinasina ma toe ulutaia e faamuamua i lau lisi, ioe. Ae laugatasia uma matai ma taulelea, lufulutasi o faletua ma tausi, ioe, o saoao ma tamaitai, ia ma e uma sa palota i le faasoa a si ou nei foi sui faatauvaa, ioe. Ma o le upu moni e tufa foi lole mo le fanau iti, ioe. A o le a selesele foi e le tagata palota fua na ia luluina, ioe. Ma ou te fai atu e tasi lava lau vaai o ou iloa o oe o lau mamoe. Aua foi e musumusuina au e le Agaga Paia o le Atua. Tasi foi lau vaai o ou iloa o oe o le luko feai. Ioe. Ma ou te tau atu e aso foi lenei ou te tuueseeseina ai le saito ma le titania. Ioe. Ma ou te toe faamanatu foi le Malo talosaga a nai ou uso faipule na muamua atu ia te au. Ioe. Ma e faitalia le Malo po o fea ni aso e tau ane ai, aua o le a fuafua lava i Tala o le Tupe a le Malo. Ioe. Ma le isi, e le na o au foi se sui faipule o lo o manao i nei mea, aua o lo o taatia foi talosaga a isi itumalo o sui sa tetee i le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai nei. Ia, ae masalo o le a matou soosoo tauau, ioe, ma nai ou uso a pulenuu i mea lelei e atinaeina ai le nuu ma le itumalo, ma e tatau foi ona faamalosia matua i ona ia fanau i aoaoga. Ioe. Ia, mafafagu tupulaga le faigaluega e toe sosofa le vao, ae o le mea sili ona taua i lou nei tagata poua, a ia tufa atu, tufa atu lou iloa ma si ou tamai atamai i nai ou uso ma nai ou tei ia oo mai le valaau a le Atua ia te au, ae ua totō se fatu lelei mo tupulaga lalovaoa o lou itumalo. Ma e tatau foi ona ou faaaogaina fautuaga mai tupulaga, tinā ma tamaitai, aemaise ai lava toeaiina o lou nuu ma le itumalo, aua o se mea lelei tele se tagata ae fautuaina. Ioe, e tatau lava ona ou vae moemoe e faifeau a toeaiina o le nuu, fevailiai foi le tofa ma le faautaga mo se lelei o le nuu ma le itumalo. E le tatau foi ia te au ona ou pulepule tutū i le tofi, Auā o le tofi e pule ai le nuu ma le itumalo. Ou te le solosolo foi ma nai toeaiina ma le tupulaga, auā ou te tau atu na o le tagata agasala e solasolasolo. Ma e tatau lava ona faaavanoa ou taimi i le nuu ma le itumalo, ina ia tatala mai le moe ma le tofa saili, auā se lumanai mo nei ma taeao. Ia, o tupulaga laloa o si ou itumalo. Oi, faafetai, faafetai Tamapoua mo le tali. Lau susuga i le alii faipule Tamato, se i faia sau tala. A manuia le palota ma maua sou tofi Minisita, ioe, o ni au, ni au fuafuaga o le a fai auā ua faaeaina lou tagata i lea foi tofi maualuga o le Malo. Ah, ah, se, se manaia tele le fesili. Ioe. Well, e, e fuafua le tali a Tamako i le ituaiga Matagaluega. Ioe. Aua e masalo lau susuga a ou Minisita, ia, o le upu moni e tatau lava ona faaaoga tatau lea avanoa e le aumaua. Aua foi o le a avea loa au ma sifi i se Matagaluega. Ioe. Ma o le taavale a le Matagaluega o le a tuu ia te au, ioe, e tatau ona ou faaaoga i lau faatoaga i le Aso Toonai. Ioe. Ma isi aso avanoa o le vaiaso. Tatau foi ona ou faaaoga i le lotu tusa lava pe tolu fale e va ai lou fale ma le falesa. Ioe. Faaaoga e ave ai si au fanau i le aoga. Tusa lava pe tilotilo mai le mamalu o le atunuu i lo latou afusisiga. Ioe. Ia ma se i ao ai ave taavale a si au fanau. Ia ua ao ai na iluilu ma kalukalu o le a sii le fale o Asomua i le tuasivi. Ioe. Aua e le iloa pe tasi lava le sau o le manuia ia te au. A o le la, ia, ua, ua tofu uma tamaiti mo latou laisene avetaavale na fai mai auala faa-alatua ua lea ua ia te au le isi malosiaga. Ioe. Ia ma se i tafao ai le uikieni ma inu sina fagu mafagifaga. Ia ma feaveai ai si au failautusi laitiiti o le a tofia. O le tali atu lea i lau susuga. A faafetai Tamapoua. Aumai sau tali ae te i ua fiki se laki. Ioe. Ma avea oe Minisita. Ioe. Pe afai ae tulai mai ia le faatuatua i le Atua Samoa e tasi, ia, e kapeteniina le sa o le tatou atunuu. A, ia faafetai i lau susuga i le Tusitala mo le faafesili. O le, o le mea muamua o le faafoi lea o le viiga i le Tama i le lagi. Ou te faamalo foi ma faafetai i le tapuaiga a lou nuu ma lou itumalo aemaise talosaga molia ma le tatalo a nai ou aiga ma uo mamae. Ioe. Ou te faafetai foi i le Vaega Faaupufai ma lo latou taitai mo le tofi Minisita ua tuuina mai i lou tagata. Ma o le upu moni, afai ou te maua ni faamanuiaga pei o, o se taavale e tuu ia te au, a, e tatau lava ona ou vaaia faalelei. Ioe. Aua e moni o le taavale a le Malo, ia, ae o meatotino a tagata lautele ma le mamalu o le atunuu o lo o tatipi i ai a latou lafoga. Ioe. Ma o lo o i ai lava si au taavale malepe i le fale e faaaoga, ae tuu lelei pea le taavale a le Malo e faaaoga i galuega fai a le Malo latou. Aua o le agaga moni ia te au, o ou te le fia pei o se lulu e lele ae valoia. Ioe. Ou te tilotilo mamao foi ne i uma ane le tofi, ae ou savali ma futi le moa sale i le auala. Ioe. Aua e tatau ona fai fuafua ma se alofa i le atunuu. Ia, ma ou te le manao foi e magiagia nifo o si au fanau. Ia, o le tali atu lea. Faafetai Tamapoua, Tamapoua, toe tasi lava lau fesili faamolemole. Afai e te malo i le tofi i le filifiliga a lou itumalo, o le a se lagona o le a oo ia te oe? Ae o le a se isi laasaga o le a e laasia? Faafetai, faafetai mo le faafesili a lau susuga i le alii Tusitala. Ioe, afai o le a ou manumalo, pe lava ona ou fai atu e fo'i lava le viiga i lou Tama i le lagi. Aua o lo o maua pea isi aso faaopoopo o le olaga. Momoli le faafetai tele i lou nuu ma le itumalo na latou lagolagoina lou nei sui faatauvaa. Ioe. Ma ou te lagonaina foi le mafanafana aua o le upu moni e le uma ai le faiaso o le Alii. Ioe. O le a faaauau lava galuega ma tautua le aiga, ia ma fesoasoani mo so o se tasi o lo o fia maua se toomaga. Ma e leai lava se mea e suia, ioe, e ui lava ina etuetu, ae fai mai e oo lava i le afioaga o Faumuina. Ioe. O lau tali atu lea i lau susuga i le alii Tusitala. Ai, faafetai, faafetai Tamapoua. Lau susuga i le alii faipule Tamato, fai sau tala, ae te i ua e faiaina i le palota. O a ni ou lagona? Ae o le a foi se isi laasaga o lou soifua o le a oo, o le a oo i ai ma e faia? Ah, se, se aua se ke aka. Aua e ke aka. Ia a aka alii lou gao e le malie. Ioe. O le mea lea o le faiaiga e kiga. Ioe. Ia, o a fa oe e faitau afe ma afe tupe ua alu. Ioe. Leai ni mea fafaga, leai se koga o toe totoe i lalo o lou moega. Ma ua maoaluma foi i ou lagona, ioe, ua ou mā foi i au folafolaga na fai, ioe, auā ua, ua magogi lulu, ma o le upu moni ua ou fefe foi, ou te toe tilotilo i le iao, ioe. Ua ou lagona Salamo i le tele o nei aitalafu sa ou faia, ioe. Ua, ua sosola foi au uō ma e masani, ua segisegi foi lou aiga ma lou nuu ia te au. Ae vaai oe, e masalo o le ata foi lea o au, ioe. Afai ua solasola lou nuu ma lou aiga ia te au, a, o le, o le a ou matuāi sola foi ma i latou ma lou nuu, seia aulia le isi faiga palota, ioe. Ma ua sao ai upu a si ou tuaa, o au o se tagata le fautuaina. Ioe. Ma o ke kau atu o le aoaiga le mea lenei. Ioe. Ma ou te le toe faavalevalea foi. Aua o lele ua ou iloaina ua matuai tumu Samoa i le au taufaasee ma le au faomea. Faafetai, faafetai Tamato, faafetai mo le tali. Ioe. Faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi lau Afioga i le alii faipule. Ae toe tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga i le alii faipule Tamato. O lona uiga alii ua ika? A, a, sole, sole. Se leai, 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 leai. Leai ou te le o ika alii kama. Ioe. Ae vaai oe. Ua, ua matuai kiga le loto o Tamato. Ioe. Ona se ua sao le muagagaga a tamaiti o lo o fai nei. Ioe. Ia Tamato. Ona ua, ua toe lava o Tamato e lua a Tamato na maua mai i lana palota. Ioe. O le mea lea alii uso lau susuga i le alii Tuisikala, a, se ua lava na fesili alii ua kiga lou loto. O pea ko fai atu o le faiaiga e le faigofie, ua lava na fesili. Ae sau ia ina alu, ioe, sau ina alu. Ou te le toe fia vaai foi i maka o lau susuga i le alii Tuisikala ona e fai lava si, si, si matautia o fesili. Tofa la ia soifua, ioe, tofa soifua. Faafetai Tamato, Tofa soifua Tamato, faafetai ma Poua, faafetai mo le avanoa matagofie. Ioe, o le tatalo a le Tusitala ia tauia ina lua o atu ma le manuia. Ioe, faamoemoe i le Alii, o ai se oulua o le a totofi mai e siilima i ai o loulua itumalo, ia o le upu moni, ia o le tali lena, ma o le tofi lena mai le Atua. Ae tau ina ia manuia le Atua iā oulua afioga, ia auā le palota o lo o loma nei. Samoa, faafetai mo lau faafogafoga. Ioe, o le lauga lena faatamapaua a faataupou a le tamapaua ae le polago e tatala ai ia le tatou mafutaga i le amataga o lenei tausaga. Ioe, faafetai, faafetai tele lou atunuu. Ioe. Pei lava ona ou taumafai atu i le folasaga ma le atoaga o nei mafaufauga e tuu atu, e lafoai atu i tafatafa o oe le Samoa. Aua o le upu moni, ua faitau masina ma faitau aso. Ua i ou aao Samoa, ua i ou lima le pule atoatoa auā sui mo le Maota Fono i Tiafau. O lau pule lena, tautuaga ma oe. Tautuaga ma oe Samoa lau pule. Ioe. Aua ne i e faamelea le pule ua i ou lima e fai ai le ta filifiliga fai, fai ai le musumusuga a le agaga i lou finagalo ma lou loto, auā ni sui totoa, auā se vaega faaupufai e tulai mai e kapeteniina le sa o Samoa mo le isi 5 tausaga o lo o loma nei. Ona ou faapea atu ai lea Samoa e faafetai, faafetai tele mo lou faafogafoga mai. Samoa, e pele oe ia Papalii, e pele oe i le tamapaua ae le polagu, ma tatou te feiloai pea. Ae mai lenei taimi ou te faapea atu ai, God bless Samoa, and I love you, my dear Samoa. Tofa, soifua.